Démonstration. Et voilà, c'est Noah et Logan pour un nouveau tuto. Comment faire du bruit. C'est le tuto 2 avec, comme une moto avec cette fois-ci 2 cartes. Vous prenez des pattes à linge, vous les mettez là, montre. Vous mettez des pattes à linge, vous prenez une carte et écoutez bien le bruit. Ben voilà, c'était Noah et Logan pour un nouveau tuto, comment faire du bruit. Ben voilà, on vous dit à bientôt, au revoir.